impande zose z'igihugu tesha basumirinda n'abasiba amahoro bakamije kudusubiza mw'ihumbi yelele Gwayo mahoro toyerose tuyahabiye naduce mu myanya y'intoki nabone bamenye ko imbonera kure tudakangwa kandi ko kuri inkona itaruzwa Tekwiteka mbonera kure waragiteye uri nkingi y'umutekano amahoro n'iterambere rimuhagarikiwe n'abagumyabanga n'abakenyerera rugamba n'icunja n'ijambo Nimucibwe ivutu n'ababatuka batabatorera Turanezerewe cyane kuri uno muhingamo aho twaje kwakira intumwa zaje ziva mu bihugu bitandukanye urwaruka rwaje kwitabira ibikorwa byo guhimbaza umunsi mukuru wahariwe imbonerakure umunsi mukuru uzohimbazwa kuri uwa gatandatu igenekerezo rya 31 duhejeje kwakira rero hambavu y'urwaruka twakiriye rwaje ruva mu gihugu ca Kenya ubu nyene duhejeje kwakira urwaruka rwaje ruva mu gihugu ca Afrika y'Epfo ndetse n'urwaruka rwaje ruva mu gihugu ca Congo Brazzaville nakanyamuneza rero aho twaronse urwaruka ruje kudushigikira nkuko twama tubikora uyu munsi nagenda bamenyesha yuko umunsi mukuru wahariwe imbonerakure uzohimbazwa ku civugo mbonerakure uruhara rwawe n'intangere mu kubaka Uburundi buteye imbere ubwo rubanza rero ruzotangurwa n'igikorwa twise igikorwa nkarishabwenge inama izomara iminsi 2 muri yo nama tuza turi kumwe n'ababene wacu baje bava mu bihugu bitandukanye kugira duhanahana ivyumviro bizodushikana kwiterambere rirama mu bihugu byacu ariko kandi tukazokwibanda muri yo nama ku ruhara rw'imbonerakure mu gushigikira imbona kazoza y'u Burundi nico gituma bonye baje hakiri kare baje kugira tukorane ivyo bikorwa vy'ibanze ibikorwa vy'inama aho tuzorabira hamwe icokogwa kugira urwaruka rwo muri Afrika rwitegurire kazoza kago cyane cyane mu Burundi tukazokwibanda ku ruhara rw'imbonerakure mu guteza imbere canke mu gushigikira imbona kazoza y'u Burundi bwifashe mu 2040 Uburundi buteye imbere mu 2060 twiteze rero urwaruka ruzoza ruva mu bihugu birenga 11 no munsi nko nabivuze twakiriye ibihugu bitatu igihugu ca Kenya igihugu ca Congo Brazzaville ndetse n'igihugu ca Afrika y'Epfo